Welcome back. Let's continue with the topic what we discussed earlier. That was three different stages. That is sequential events that follows in the sexual reproduction here. First one pre-fertilization event, fertilization event, and last one is post-fertilization. Let us see the first one here, pre-fertilization, the structures and events. Now when we are talking about a plant, so a plant has to grow to maturity, that is vegetative stage. Then it forms, means it becomes sexually mature. And how can we identify? By seeing the flowers. That means it forms the flowers, that is the reproductive part or organ of the plant. Now during this, what happens? During vegetative growth, you can say several hormonal and structural changes take place that are initiated, and that leads to differentiation and further development of the floral buds. And these floral buds are located in the inflorescence. Now when we talk about a single flower, where the flower is formed, so these flowers are formed at the nodes, generally either at the tip of the plant or in the axil of the leaf. So we can call that one tip पर अगर है तो उसको terminally बोलेंगे, and the ones which are in the axil of leaf will be called as laterally. Okay, let us see this point. Next one, a flower is the condensed shoot which arises laterally or terminally at nodes. चाहे lateral side में आ रहा है या तो tip पर आ रहा है, but कहाँ आ रहा है? एक node पर आ रहा है. In the axil of small leaf-like structure called as bract. और ये कहाँ आ रहा है? एक leaf-like structure है bract, उसके axil में. Now a figure, if you see over here, the figure denotes all the parts that we have studied in 11th class. Okay, morphology, when we studied morphology of flowering plants, वहाँ बात किया था. सारे parts यहाँ पर. जरा एक बार रिवीजन कर लेते हैं. क्या है? This is the stalk, you can say. Swollen base of the flower is called as thalamus. ठीक है, या फिर receptacle बोल सकते हैं उसी को. On which all other floral parts are attached or supported. 4 different whorls are there. WHORL. यहाँ पर देखो जरा, 4 whorls. These are attached on the swollen base of the flower called as thalamus or receptacle. Now the 4 whorls one by one, let us see. The 2 outer whorls, that is calyx and corolla, they are the sterile part. ठीक है, they do not take part in reproduction. Sterile है मतलब क्या हुआ? वो reproduction में उनका कोई रोल नहीं है. And that is why they are considered as accessory or non-essential whorl. Accessory या फिर non-essential whorls, but they help in protection. They help in pollination. And pollination हुआ मतलब कि fertilization हो गया उसके बाद. And after that you can say simply as what? In reproduction, sexual reproduction में भी वो help कर रहे हैं. They are not taking part themselves, but they are helping. ठीक है. The first part, the outermost word, is the calyx, and this is composed of individual units which are called as sepals, and collectively इसको क्या बोल रहे हैं? calyx बोल रहे हैं. Individually बोलेंगे क्या जी? sepals, which are generally green in color. Generally they are green in color, and their main work is to give protection to the flower in budding stage. जब वो बड डेवलप हो रहा होता है, एट दैट टाइम ये सबसे बाहर का ग्रीन कलर का पार्ट है जो क्या कर रहा है? इनर पार्ट्स को या इनर वर्ल्ड्स को प्रोटेक्शन दे रहा है. एंड अप टू सम एक्सटेंट इट ऑल्सो इज इन्वॉल्व इन फोटोसिंथेसिस एट दैट टाइम बिकॉज इट इज ग्रीन इन कलर. इट कंटेन्स क्लोरोप्लास्ट. द सेकेंड वर्ल्ड इज कोरोला. दिस इज द सेकेंड, दैट इज अगर ऐसा बोले बाहर से अंदर जाए तो सेकेंड वर्ल्ड. Okay, and over here this is composed of petals which are having bright colors, and because of these bright colors insects and other animals are attracted, and they get the help from these insects for pollination purpose. Is it right? And also again when in budding stage सबसे बाहर क्या था? calyx बात किया है, sepals बात किया है, उसके अंदर क्या है? corolla है. मतलब they are also included or they are also providing
protection to the other two inner walls, that is male and female part of the flower. The two inner walls which are endoecium and gynoecium, यहाँ पर endoecium and gynoecium, which are the male and female reproductive structures of the flower respectively. फिर से वापस, एंडोशियम जो है वो क्या है, वो मेल पार्ट है, गाइनोशियम है वो क्या है, फीमेल पार्ट है, फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर और पार्ट ऑफ द फ्लावर. And these two together are called as essential word. Without these two words, sexual reproduction in flowering plant will not be possible. देखते हैं जरा, पहला एंडोशियम क्या है. दिस इज द थर्ड, यू कैन से, वर्ड that is arising inner to corolla, and this is composed of stamens. मेल तो ठीक है, मेल हमने बात किया पहले, मेल रिप्रोडक्टिव मेंबर यानी स्ट्रक्चर है, विच आर कॉल्ड एज कॉमनली स्टेमेंस. एंड पूरे ग्रुप को क्या बोलेंगे, कलेक्टिवली उसको एंडोशियम बोल रहे हैं. एक को स्टेमेन बोल रहा है, लेकिन अगर मान लो कि 5 स्टेमेंस आर देयर इन अ फ्लावर, तो कलेक्टिवली इट विल बी कॉल्ड एज endoecium. Now each of these stamens are having 3 parts mainly. 3 पार्ट है, एक फिलामेंट है, कनेक्टिव है, और एट द टिप इट इज एंथर. जनरली we are not able to see the connective. We are able to see only the 2 parts, that is filament and anther. And this is the male. This anther is producing the pollen grain. And these pollen grains are the male gametes. That means what? These male gametes, or otherwise the pollen grains, are produced inside the anther. We will discuss detail about the anther. Okay. Then coming to gynoecium, the fourth wall. This is the innermost wall, and this is composed of individual parts which are called as pistil or carpel. Individually उसको बोलेंगे क्या, pistil या फिर carpel, and collectively it will be called as gynoecium. Now this possesses again 3 parts. इसके पास भी 3 पार्ट है. At the top, little broad sticky structure which is called as stigma. This is receptive part of the flower, जो कि क्या करता है, pollen grain को receive करता है. The second part is the style, and at the lower end, broad structure is ovary. Inside this ovary are the ovule found. Okay. Now here I am not showing anything, not discussing about this flow chart. Just go through. You will find whatever we have talked, all these are given in this flow chart. Coming to next topic, stamen, that is microsporangium and pollen grain. दिस इज द टॉपिक. व्हाट, स्टेमेन की बात करेंगे हम, माइक्रोस्पोरेंजियम की बात करेंगे, और पोलन ग्रेन की बात करेंगे. These are all related to male reproductive system of the plant. Now here we are talking about the figure down here. I hope you are able to see. In the figure here, the stamen has been shown. एक सिंगल ये क्या है, stamen है. Stamen का 2 पार्ट mainly, filament, this long part, and at the tip is an anther. Inside this anther, what is produced? Pollen grains are produced, which are the male reproductive, or otherwise male gametes, simply बोलो. Male gametes are the pollen grains. Now over here, what we are talking, 2 parts are there. Filament, उसके पास क्या है, एक लॉन्ग स्लेंडर स्टॉक है, और उसके ऊपर सपोर्ट हो रहा है एक बाइलोब स्ट्रक्चर विच इज द एंथर. फिलामेंट, एंड दूसरा पार्ट क्या है, एंथर. At lower end over here, at the lower end, this is attached to the thalamus or otherwise the petals. Lower end से वो attach हो रहा है किसके साथ, या तो thalamus के साथ या फिर उसको petal के साथ. And if it is joining with the petal, तो if you remember AP petalus हमने पढ़ा था 11th class में, so that's why if it is connected to petal, then it will be called as AP petalus endoecium. The number and the length of these stamens, क्या क्या है, एक नंबर है और एक लेंथ ऑफ द स्टेमेंस. इट
all what, and the attachment with the anther is variable. Okay, so what we are talking, the number, the length of stamen and the attachment of filament with the anther. एक तो number, length of stamen and the filament of attachment of filament with the anther is variable in the flowers of different species. मतलब अलग अलग प्लांट के स्पीशीज है, उनके फ्लावर्स के स्ट्रक्चर में जब खाली स्टेमन को देखें तो उनके नंबर में किसी में कम, किसी में ज़्यादा, किसी में छोटा, किसी में लंबा, एंड अटैचमेंट between the filament and the anther, all these differ. It is variable in different species of the flowers. Now coming to structure of anther. एक anther कैसा दिखाई देता है? Structure of anther. So here when we talk about a general structure, a typical anther, ठीक है, of angiosperm is bilobe structure. मतलब दो लोब उसके पास होते हैं. And each of these lobes have two different theca. तो ऐसे में एक लोब को हम क्या बोलेंगे? डाइथीकस बोलेंगे. दैट इज दे आर डाइथीकस. अगर इस फिगर में जरा चेक करें, यहाँ से जरा चेक करो टॉप टू बॉटम. हियर वन लोब इज दिस साइड, राइट साइड, वन लोब इज ऑन द लेफ्ट साइड. तो टू थीकस, तो दैट्स वाई टू लोब्स, दैट्स वाई बाइलोब्ड. एंड वन ऑफ दिस लोब इज हैविंग टू डिफरेंट थीका. ओके, तो दैट्स वाई डाइथीकस. सो टोटल अगर देखें, बात करें हम थीका की बात, तो टेट्राथीकस हो जाएगा टोटल. बट ओनली वन लोब व्हेन वी आर टॉकिंग इट इज टू थीका. तो दैट्स वाई डाइथीकस लोब बोलेंगे. एंड टू लोब्स आर देयर टोटल, लेफ्ट एंड राइट साइड. सो एज अ रिजल्ट बाइलोब. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट the structure, we are talking from outside. No, तो a longitudinal groove is over here from top to bottom. यहाँ भी है और इधर साइड में भी आएगा. A longitudinal groove runs lengthwise that separates the theca. 4 theca है, 1 2 3 and 4. इन दोनों के बीच में ग्रुप में क्या आएगा? एक डिप्रेशन आएगा, यानी कि ग्रूव उसको बोल रहे हैं. एंड दिस बाइलोब नेचर ऑफ एंथर इज वेरी डिस्टिंक्ट इन ट्रांसवर्स सेक्शन व्हेन इट इज टेकन ट्रांसवर्स. टीएस कट करेंगे तो आगे फिगर में बात करेंगे, अगले आगे टॉपिक्स में आएगा. द एंथर इज 4 साइडेड in structure, that is tetragonal in structure, that constitute 4 different microsporangia. 1 2 3 4. These 4 are microsporangia over here, and this microsporangia later on develops into a pollen sac. उसको या तो माइक्रोस्पोरेंजिया बोले या फिर पोलन सैक बोले तो भी चलेगा, लेकिन डेवलप होने के बाद उसके अंदर क्या है? पोलन ग्रेन्स आर fully matured, fully developed, so they will be called as pollen sac. And this extends longitudinally all through the length. ये पूरा लेंथ है, यहाँ से नीचे से बेस से स्टार्ट हुआ till the top. It will be one pollen sac. So total 4 pollen sac, 4 microsporangia और 4 theca बोलो. And they are having what? Packed, or they are packed with pollen grains, which are the male gametes of flowering plants. Coming to next one is structure of microsporangium. We will talk this one about in the next video. Thank you.